Hei, shwmai, right, ni'n ôl. Dyma ni, yr ail fideo te, ble ni'n creu animeiddiad yn rili gyflym. Nawr, yn y fideo yma, i ni yn mynd i fod yn edrych ar fanylion cefndirol. Felly, yn y fideo gyntaf, wnaethon ni greu cefndiroedd syml iawn, a gosod nhw mas mwyn cael ein 24 eiliad o animeiddiad. Nawr, ni'n mynd i just edrych ar ychwanegu cwpl o fanylion bach, heb fynd dros mewn llestri. Nawr, wrth gwrs, allwch chi ychwanegu lot mwy na beth i fi mynd i fod yn gwneud yn y fideo yma, ond dwi jyst yn ei ddangos i chi fel wneud cwpl o bethau i gael mwy o fanylion mewn. Iawn te. Felly, dewch i ni gael neud o draw. Fel gyda'r fideo diwethaf, os ych chi yn gwylio'n fyw, mae croeso i chi i adael sylwadau ar YouTube, neu mae hwnna ar Facebook hefyd. A os i fi'n gweld hwnna i ymateb, ond mae'n eitha tebygol mae falle gwylio hwn ar YouTube ar ôl ni chi'n mynd i fod yn gwneud am y popeth yn gyda hwnna. Right, dewch i ni gael jwmp o draw i Animate te. Felly, dyma ni a draw a ni. Oce, dyma ni, dyma'r prosiect nes i greu yn y fideo diwetha. Iawn, dwi'n mynd i ddechrau bantau gyda coeden. Felly, dwi'n mynd i greu symbol newydd. Felly, insert, new symbol. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i alw hwn yn coeden. A dyma ni mewn yn symbol. Dwi'n mynd i osod y groes yma lan yn y top, os chi'n cofio. A ar gyfer hwn, dwi yn mynd i greu'r cwbl lot ar un haen, ar un layer. Oherwydd, dwi eisiau gwneud hwn ar hast. Felly, dwi'n mynd i gydio mewn petriol eto. A dwi'n mynd i greu canopy o'r goeden, dar yn uchaf y goeden. Felly, na i fynd am wyrdd mwy tywyll, felly, na beth nes i ar gyfer y bryniau. A dwi'n tynnu petriol syml, iawn, a wedyn ar gyfer y boncyff, dwi'n mynd i newid y lliw i liw brown, a dwi'n mynd i dynnu petriol syml, iawn. Felly, dyna ni chi'n gweld y goeden yn dechrau cymryd siap, a nawr, dwi'n mynd bach yn crazy gyda'r zoom. Fel wnaethon ni gyda yr cefndiroedd, fi nawr yn defnyddio yr selection tool, yr arf dethol. A just watchwch hwn nawr pwy mor rwydd o'n i'w greu coeden. Dwi'n gydio yn y cornel, dechrau plygu pethau rownd, troi'r ymyl syth yna yn gromlin. Dyna ni, rhywbeth fel yna. A nawr dwi'n mynd i ddala botwm alt i lawr, ychwanegu rhagor o bwyntiau, rhagor o gorneli ydw i'r gyr, ynddo fe? Dyna beth ni'n neud. Iawn, mwy o ongle. A mae hwnna, fy ffrindiau, yn ddigon ar gyfer yr enghraifft yma. Iawn, cofiwch, ni'n neud hwn ar hast. Felly nawr beth yma boncyff, felly na i wneud rhywbeth fel hyn. Cromlin fyna. Cromi hwn i fewn. Dyna ni. Ychwanegu pwynt. Ychwanegu pwynt. A chi'n bod beth? Fi eitha hapus da hwnna fel ma fe. Dwi ddim yn mynd i wneud dim byd pellach gyda hwn. Meddai fe yn cario ymlaen. Ond dyna ni, fi'n hapus gyda'r goeden yna. Iawn, wps. Zoom o'r ffordd anghywir yn hyn. Hwn fi moyn. Felly dyna ni, dwi wedi creu coeden, fi'n hapus da hwnna. Nawr, dewch i ni gael defnyddio'r goeden yna llwyth o weithiau. Felly dwi'n mynd i gefnu mas o'r goeden, a dyma ni nôl nawr ar yr prif linell amser. A beth dwi'n mynd i wneud yw, i fi mynd i gamu nôl mewn i'r cefndiroedd yn y llyfrgell fan hyn. Felly, dewch i ni gael mynd i gefndir 1. Cofio creu hwn? Gobeithio bod chi, yn y fideo diwetha. A be fi'n mynd i wneud fan hyn nawr yn syml iawn yw, dwi'n mynd i lusgo coeden. Dewch i ni gael ychwanegu haen. Nawr, ble dwi'n moyn y coed yma i fynd o flaen y mynyddoedd. Felly, coed. Felly, ar yr haen coed yma, dwi'n mynd i lusgo coeden i fewn. Dyma fe. A dwi'n mynd i ddefnyddio nawr Free Transform Tool. Ailfeintio, a nawr be fi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i ddyblygu y goeden yma. Felly, allwch chi wneud Ctrl D, a hwnna'n wneud duplicate. Iawn?
Control D. Dyna ni. A beth am ailfeintio'r goeden yma, fel bod ni'n llai na'r llall. A beth am wneud hwn yn fwy. Dyna ni. Nawr te, beth arall yw'n ni'n neud? Wel, sorry, right. Ni gael sort o'r zoom ma mas. Dwi'n ei ddeblygu hwn to. Control D. Beth am flipio fe? Glicio, right click, transform, flip horizontal, a mae hwnna yn mynd i droi fe i wynebu'r ffordd arall. Dyna ni. Iawn. Felly, chi'n gweld, yn sydyn iawn, allwn ni greu coedwig fach just wrth ddeblygu yr un goeden yma i ni wedi creu. Un goeden yn creu llwyth o fanylion hyfryd ar eich animeiddiad chi. Nawr, os ych chi yn moyn gwario tym bach o amser, chi'n gweld fel mae'r gwyrdd yn toddi fewn iddi gilydd fan hyn. Allech chi fod yn clicio ar un goeden fel hyn, a draw yn y Properties panel, allai fynd i Colour Effects, Brightness, a fan hyn, chi'n gweld, allai droi disgleirdeb pob coeden i fyny neu lawr. Felly dynnu, os yna i droi hwnna lawr tym bach, chi'n gweld mae yn awr yn dangos, mae'n dywyllach, felly fi'n gweld yr amlinell na rhwng y coed. Iawn, cyn ni'n un beth o hon. Colour Effects, Brightness, dyna ni. Hon, Colour Effects, Brightness, dyna ni. Iawn? A mae'n edrych nawr fel bod fi wedi creu pob un o'r coed na ar wahân. Iawn. Wel, mae y mechanic newydd gyrraedd nôl a tu fas y tŷ gyda fi, gyda'r fan sydd wedi bod yn cael gwaith i'w wneud. Felly, fi'n mynd i orffen y fideo yma yn gyflym, ond chi'n deall y syniad nawr, allai i wedyn gefnu nôl mas, fan hyn, mynd i cefndir 2, a fan hyn nawr, allai lusgo y goeden i fewn fan hyn, a'r haen o'r enw coed, lusgo nhw mewn a gwneud nhw'n peth. Right, fi'n mynd i gael gair yn mechanic, a wedyn, dyna ni, mae'r gloch yn canu, a welai chi ar y fideo nesaf mewn munud neu ddwy. Iawn te.